Assalamu alaikum. Aijja 2 tarík Februari 2025 roibaror hóborot onorá bekkúnore estekbal gorá zar. Bekkúnor age sai aijjar hóboror surhi ókkol. Mondu, Busidong, Rasidongor elakar mazé becá-becí samor biyaram loi hoctho fadde yián Mondur elakar maincé zanaiyé. Mozlum Rohingyar ufor Mog bagiye jenosaid goijjé de yiánor attú attá ókkol aste aste bair ói aiyér de yián zana giyé. Japanot asé de Bormar decóitta ókkole aijja senda fura goijjé de yián zana giyé. Arkan loi bodhar asé de Boggudaingor elakar mazé Mog bagi ar militari sorkar loi becá-becí lorai soler de yiáno zana giyé. Sagaing Daingor mazé toitta assór loiyé de rifujir kempor mazé Bormar sorkare pling loiyóre bum felaiyóre becá-becí moijjé ar dheñça óiye de yián zana giyé. Hóbor cúru goríbar age cenel ore sabskraib goríyóre vidiyo ore ceyar goríbolla bekkúnore aros gorá zar. Ebar hóboror kúlasa. Mondu, Busidong, Rasidongor elakar mazé lorai solonor karone manúic ókkol ek zagattú ek zagat dáiyore assór loiyé de héçe becá-becí manúicottún samor biyaram ókkol loi hoctho fadde yián Mondur elakar manúice zanaiyé. Héndilla dud, eskabis, héndilla dhoilla budhoilla samor biyaram ókkol becá-becí ór ar thík moto tritment no fadde yiánolla buli din din ekzonottún arekzonor héçe faraiyóre agagura sorai zargoi buli yián elakar maincé zanaiyé. Arkanot Mog bagi ar militari lorai gorónor karone mozlum Rohingyar ufor Mog bagiye ottasar ar jenosaid goijjé de yiánor aste aste forman ókkol bair ói aiyér buli dec duniyar ripothar ókkole dabi gorér. Japanot asé de Bormar decóitta ókkole Japanor cóor Tocur ekkán becá-becí manúic zoma ói de héndilla zagar mazé zaiyóre relor rastar uore uggúa aijja senda fura goijjé. E senda fura uwá goijjé de Bormar sorkare ana hári loiyé de 4 bosór furai giyói de yián aijja óite ar samne héndilla Bormar sorkare ar ana dóri no táibolla ar ana sári dibolla buli manúic ókkole dabi loiyóre aijja senda fura goijjé de yián zanaiyé. Arkan loi címana asé de Boggudaing elakar mazé Mog bagi ar Bormar sorkar loi becá-becí lorai soler de yián zana giyé. Rekkain Brene Tongu townor ekkebare cec matá Roma hóde yián loi ekdom bodhar asé de Boggudaingor elakat Muti Tong sekke de Yongsu Cangkung farar mazé becá-becí lorai soler de hétolla elakar bacinda ókkol fura Bormar decóittattún dua saiyé. Sagaing Daingor mazé Kele Mru hóde yiánot toitta assór loiyé de eskulor mazé Bormar sorkare plingottún bum felaiyóre becá-becí manúic mori giyói ar gail óiye de yián zanaiyé. Lorair karone nizor farattú dáiyore 400or uore manúic Kou Kou fara hóde yiánot eskulot assór loiyé de héçe Bormar sorkare plingottún bum mariyóre ancto zon bacinda mori zaiyóre 15 zon gail óiye de yián zana giyé. Aijjar hás hóbor óilde eddúr. Endilla noiya noiya hóbor ókkol faibolla cenel ore sabskraib goríbolla bekkúnore aros gorá zar. Assalamu alaikum.